Mejuah-juah Mamre kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Salam sehat Indonesia. Pengarapen kami, perjumpanta sekalenda tetap maba keriahen ukur man banta i bas PA-nta. E maka mari rende kita lebe i bas Kitab Ende-endenta 251. Erbahan dosa me benana, i je turahna akap mela, tapi dilaki sempat jera, si bagi di enggo cilaka. Kai kin si rarang ni Dibata man kemelanken si kerina? Ola petura bia dosa i bas geluhta. Kalak si labo meteh mela, labo itehna kai si ceda, temanna ras kade-kadena, sebanci juru pengelakona. Kai kin si rarang ni Dibata man kemelanken si kerina? Ola petura bia dosa i bas geluhta. Kai kin si rarang ni Dibata man kemelanken si kerina? Ola petura bia dosa i bas geluhta. Mari ras kita ertoto. Dibata, Bapa kami, Tuhan si ngkelini kegeluhen kami, i bas erbage-bage kekurangen kami, tek kami Tuhan tetap ngkelini kami. Tetap Kam nuduhken dalan si mehuli guna banci dalani kami. Bujur Bapa, i bas paksa enda pe jumpa ka kami ras Mamrendu i bas PA kami. Ngajari Kam kerna kataNdu alu KesahNdu si Badia. Gelah banci radu ras arah si enda pe ijagai kami kegeluhen kami. Ngerana Kam pakeken kemahenNdu, o Tuhan. Enggo kami sikap. I bas Jesus ertoto kami. Amin. Perpulungen Mamre kekelengen Tuhan, bahanta i bas paksa enda isuratken i bas Kitab Imamat 18 ayat 24 seh ku ayatna si pe-30-ken. Temanta si nisehken man banta i bas paksa enda, sirangilah perbahanen si melket. Sirangi perbahanen si melket. Mekatep kita ngatakenca senina-senina Mamre, maka kegeluhen i babo doni enda, kegeluhen si dem alu percuban. Kegeluhen i ja i bas kita ndalanisa erbage-bage hal si banci erbanca kita lanai pantas igelari anak-anak Tuhan. Erbage-bage tawaren, erbage-bage godan si seh i tengah-tengah kegeluhenta. Labo ate kami ngatakenca maka jauh lebih gampang laki-laki jatuh dalam pencobaan itimbang diberu ndabuh ku bas percuban. Adi ngerana kerna kegeluhen dosa, dilaki ras diberu peluangna guna erban dosa si tuhuna bali belinna. Tapi bas paksa enda ngerana kita khusus man banta kita Mamre, kita dilaki. Mamre kekelengen Tuhan, adi nen i bas kai si radu ras kita ngogesa, ndai teridah kai si nisehken Dibata. Ngerana Dibata man kalak Israel, tentu enda ipakena Musa lako nehkenca. Ate Dibata ngatakenca maka i bas Ia enggo naruhken kegeluhen kalak Israel bengket ku taneh perjanjin. I bas si Dibata enggo ngelakoken si mehuli. Allah sudah membersihkan tanah di mana bangsanya akan tinggal, gelah taneh e tuhu-tuhu dungna jadi taneh Dibata. Engkai ngerana kami kerna taneh Dibata? Memang kerina doni ras kerina isina enda Dibata si nepasa. Tapi bas perdalanen kegeluhen manusia di sana sini terjadi perubahan-perubahan kehidupan. Janah taneh si nandangi iingani kalak Israel, sope denga iingani kalak Israel i je kalak si ngianisa, kalak si labo nandai Dibata. Yang bukan mengenal Allah orang Israel. E maka i bas si enda, kegeluhen kalak si la nandai Dibata tentu berbeda ras kegeluhen anak-anak si enggo nandai Dibata kalak Israel i bas paksa si e. E maka Dibata ngatakenca, "Adi enggo kam ngiani taneh si Kupadanken man bandu, maka sikap kegeluhenndu i bas si e harus benar-benar menunjukkan hidup seorang anak-anak Tuhan." E maka, la banci anak-anak Dibata terpengaruh. Terpengaruh nandangi cerita, terpengaruh nandangi situasi si lit i bas paksa si e. Terpengaruh bukan sekedar cara hidup, bahkan mungkin pergaulan hidup. E maka i bas enda Allah sudah membentengi kehidupan orang Israel supaya benar-benar berjalan seperti apa yang Tuhan inginkan. E maka i bas kai si enggo isehken, teridah tole uga perbahanen Dibata. Ya, Allah tidak mengasihi, mungkin terlalu tajam adi kami ngatakenca, Allah tidak mengasihi orang yang melakukan ketidakbaikan, yang tidak melakukan apa yang Tuhan inginkan di dalam kehidupannya. E maka, adi Adi ngenen kita ku bas kai si enggo radu ras kita ngogesa ndai, ate kami ngatakenca man banta, khususna i bas ayat si pe-30-ken ikataken, e maka nina Tuhan, "Patuhlah man perentah-perentahKu, ola usih perbahanen kalak si tading i negeri e, ope denga kam. Ula ipemelketndu bandu alu ngelakoken perbahanen-perbahanen enda ndai." Bagaimana kita bisa melihat? Bagaimana kita bisa memahami bahwa perjanjian atau perkataan Tuhan, perintah Tuhan pada bangsa Israel itu tetap berlaku sampai saat ini? Uga kita ngatakenca tanah perjanjin si ibereken Dibata nandangi kalak Israel i bas paksa si e, itu sama dengan tanah di mana kita hidup dan berada saat ini. Kegeluhen manusia nai seh i bas paksa enda, adi biakna biak dosa, tetap nge enda lit. Mungkin rupa-rupana si berbeda. Kegeluhen-kegeluhen si melket. Adi ndai i bas bagin buku bimbingenta erbage-bage hal icidahken. Jadi kuinget ka sada lagu, adi tambahi pe kari banci, Rhoma Irama ngatakenca sada judul laguna Mirasantika. Minuman keras, narkotika, banci ka sitambahi judi, banci ka sitambahi kegeluhen dunia malam si debanna. Bahkan banyak lagi hal-hal yang bertentangan dengan keinginan Tuhan. Yang saya mau katakan, yang seolah-olah ketika kita ada di dalamnya, itu memberikan kenikmatan, itu memberikan kesenangan. Tapi adi megermet kita kerina si itawarken doni ndai, itu tidak pernah membawa kekekalan dalam kehidupan kita. Orang yang masih punya hati, orang yang masih punya nurani, tek aku kita pasti lit denga si e bas kita. Cubaken sipegejap-gejapken. Dikune kita erban salah i bas kegeluhenta? Dikune lit si la payo silakoken i bas kegeluhenta? Kai nge sigejapken kita? Yakin kami, bas kal tergejap man banta, ada rasa bersalah. Ada sesuatu yang membuat kita tidak nyaman. E maka, adi memang bage kin, rikutken bahan PA-nta i bas paksa enda, sirangi perbahanen si melket. Lit sada deterjen nina membersihkan dan mengangkat noda yang sekecil-kecilnya. Ah, ndai lit sada deterjen, merek deterjen. Bagaimana dengan Tuhan kita? Kami mencoba mengatakan bahwa hari ini kita harus menjadikan Tuhan menjadi deterjen rohani kita. Allah kita menjadi deterjen rohani kita yang sanggup membersihkan noda-noda terkecil yang ada di dalam kehidupan kita, yaitu dosa-dosa kita. Persoalannya, ketika Tuhan sudah membersihkan dosa kita, uga kita? Siusur-usur ka nge ngelakoken si la ngena ate Dibata. Siulihi ka nge ngelakoken si la ngena ate Dibata. Atau ketika kita sudah mengatakan, "Jera aku, Tuhan, ya Tuhan, aku bertobat," itulah merupakan langkah awal di mana kita memulaikan kembali kehidupan kita untuk terus berjalan dalam kebenaran Tuhan. Bas wari sendah enda, kami ngatakenca man banta, mari, tadingken kerina si la mehuli, tadingken kerina si la ngena ate Tuhan. Aminna gia mungkin si dekah enda, ntah tergiur kita, ntah sikap siakap, tapi Tuhan yang jelas tidak menyukai itu. Tinggalkan itu, kembali pada Tuhan, berjalan bersama dengan Tuhan, dan yakinkan bahwa apa yang Tuhan akan berikan itu jauh lebih baik dari apa yang kita rasa bisa menyenangkan yang ditawarkan dunia dalam kehidupan kita. Tuhan masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo banci ialoken kami. Ngajari kami nirangi kerina si melket i bas doni enda. Kerina hal-hal si tempa-tempa mereken keriahen ukur. Kerina hal-hal si mereken tempa-tempa mereken kemalemen ate. Tapi justru perangkap nandangi kegeluhen kiniteken kami. Labo kami ibabai rembak ras Kam, tapi reh dauhna ras Kam dungna bene me kami. La ate kami bene jadi anak-anakNdu. E maka isirangi kami kerina perbahanen si melket, rembak kami ras Kam, erdalan kami bas dalan terangNdu. Pegegehi, ajari kami alu KesahNdu si Badia, Bapa. Bujur i bas kataNdu. Tetap kami ertoto kerna bangsa ras negara kami, kerna doni enda. I bas pandemi Corona 19 enda. La ieteh kami katawari ngadina, tapi sieteh kami belinen kekelengen Tuhan si la erngadi-ngadi si nemani geluh kami. E maka ernalem kami tetap nandangi gegeh si rehna i bas Tuhan nari. Bujur o Tuhan, alemi kami salah dosa kami, babai tetap kegeluhen kami erdalan i bas dalan terangNdu. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat.